Anong pakiramdam mo? Lumuag. Tagal na eh. Tapos huwag mo na lang i-stressin. Ay, kitang-kita eh. Pero di. May mali. Yun ah. Yun. Okay. Inhale. And exhale. Ayun. Ito pa. Inhale. And exhale. Tuwagan mo lang siya. Hindi siya nalamanan. Okay. Ayan. Relax mo lang ito. Okay. Relax mo ka. Okay, relax lang ha. Yun. Yun, wala na. And exhale, relax. And exhale. Yun. Exhale, luwagan mo lang ha. Yun. Yun. Inhale. And exhale. Yun. Okay. And exhale. Yun. Yun.